Membru FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, F-FDTL, na'in 30 termina kursu promosaun husi tenente ba kapitaun. Sesta-feira ne'e, Xefe Estadu Maiór Brigadeiru Jenerál José da Costa Soares Trix enserra kursu promosaun ba membru F-FDTL na'in 30, ne'ebé realiza iha Sentru Instrusaun Komandante Nicolau Lobato, Metinaro, Dili. Militár na'in 30 ne'e mai husi komponente ketak-ketak, no hafoin kursu ne'e remata, sira sei fila ba ida-idak nia servisu fatin. Tuir Trix, kursu ba militár sira-ne'e importante, no kada fulan, kada tinan, sira sempre tuir formasaun ka kursu to'o sai lideransa ida ne'ebé kualidade iha futuru. Aleinde ne'e, nia mós husu ba militár sira-ne'e tenke leal, kumpre orden komandu, no mós kumpre lisan ne'ebé uluk asuwa'in sira husik hela. Ita-boot sira hatene foin daudaun ita halo enserramentu ba kursu de formasaun lideransa DDAU Forsas Armadas FALINTIL F-FDTL mai to'o 2025. Sira mai husi komponentes ne'ebé mai husi komponente terrestre, mai husi komponente navál, mai husi FAG, mai husi komponente aéreu, no mós unidades de sira iha kuartél jenerál nian. Sira ida-idak sei fila fali ba nia fatin servisu, tanba estruturas vaga sira ne'ebé iha komponente sira haruka mai ne'e, tanba vaga iha ne'e haruka sira mai ne'e hodi tuir kursu formasaun ba kursu kapitaun nian, hanesan kursu kapitaun nian ou primeiru tenente nian. Imi hatene ona la'ós simu ona formasaun ne'ebé oin kedas ne'e tenke promove ona ba kapitaun, tenke la'o tuir regras, estruturas instituisaun nian. Ne'ebé aban bele promove, bainrua bele promove, bainrua maibé sira kursu formasaun ba kapitaun prontu tiha ona. Ne'ebé em qualquer horas ka tempu de'it bele promove. Tuir estatutu, estrutura ne'ebé komponente iha. Kursu iha instituisaun, iha ne'e la'ós iha Timor Lorosa'e de'it, ne'e fatin hotu. Kursu de formasaun ne'e, tinan-tinan ne'e ba desde husi rekrutamentu to'o topu, to'o lideransa ne'e permanese. Em qualquer, depende da eskalaun, estrutura ne'e, instituisaun ida presiza. Ohin ha'u ko'alia kona-ba liafuan ida lealdade. Ya, ha'u-nia sinceramente, lealdade, lealdade, kumpre orden komandu nian, kumpre lisan buat ne'ebé ita-nia asuwa'in sira FALINTIL revela ba ita. Ida-ne'e importante. Ou mantein ita-nia dixiplina, korajen, i oinsá, ohin ha'u ko'alia liafuan ida autokonfiansa ne'e dehan fiar an. Fiar an. Karik kondisaun ida la iha, nia halo oinsá para depois nia bele komanda ninia ema be 100 resin ne'e. Tanba komandante kompañia, la'ós komanda seksaun, la'ós komanda ema 20, la'ós komanda ema 20 ne'e, komanda 100 ba leten. Husi membru militár na'in 30 ne'e, kompostu husi Siseinel, na'in tolu. Unidade Apoiu Servisu na'in ida, Kuartél Jenerál na'in tolu, komponente navál na'in 13, komponente terrestre na'in haat, UPM na'in ida, inklui husi komponente aerolijeira na'in ida. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.